Au temps du café-concert qui vraiment invente la chanson moderne, Paris n'est pas encore vraiment le sujet des chansons. Et c'est ça qui change d'une certaine façon avec Bruant, qui est encore un chanteur de café-concert, mais qui est tellement lié à l'histoire parisienne, à la butte Montmartre, à la bohème de Montmartre, que lui, à la différence de ses prédécesseurs du café-concert, il va vraiment faire de Paris le sujet principal de la chanson, et ça va durer après pendant des générations de chanteurs jusqu'au milieu du XXe siècle. Bruant, dans ce sens-là, est vraiment le père de la chanson parisienne. Ça, c'est Paris, par exemple, la chanson de Mistinguett, très célèbre. Bon, c'est une chanson sur Paris. C'est aussi le titre d'une revue de 1926 qui s'appelle Ça, c'est Paris, et dans laquelle il y a des quantités d'autres artistes, etc. Et dans laquelle il y a à la fois des chansons et des commentaires sur l'actualité de l'année passée, et notamment sur l'actualité de la vie parisienne. Ça marche comme ça, donc la revue de music hall parisienne, qui elle aussi prend pour sujet Paris. Il arrive une autre vague qui, elle, commence à peu près en 1933-1934, qui est la chanson plus swing, la chanson légère, la chanson poétique, mais en même temps charmante et bien rythmée, qu'on associe aujourd'hui évidemment surtout à Charles Trenet, parce qu'il en est évidemment l'emblème, mais en fait c'est tout un courant de la chanson, avec des petits groupes vocaux, et notamment Pils et Tabé, qui, à l'image d'ailleurs de certains groupes américains ou anglais du genre, voilà, font du duo de jeunes gens modernes comme ça. Un nouveau souffle extraordinaire qui commence effectivement à la fin des années 40, avec cette chanson de Saint-Germain-des-Prés, avec tous ces cabarets de la rive gauche, avec ces chanteurs poètes, avec ces chanteurs souvent engagés, plutôt à gauche, en plus du fait que c'est rive gauche, bon, ça n'a pas de rapport direct. Et tout ça va être un nouveau souffle extraordinaire. Et c'est ça qui est beau dans l'histoire de la chanson parisienne, c'est ce renouvellement permanent. Il a commencé avant-guerre autour du Front populaire, etc. Pendant la guerre, il s'est caché. Et en plus, sa mère a été déportée, assassinée, etc. à Auschwitz. Et malgré tout, eh bien, après la guerre, il reprend sa carrière de chanteur et il va chanter à nouveau la vie populaire parisienne, mais avec cette espèce de fraîcheur, cette jeunesse, ce côté un peu fleur bleue que Trenet avait incarné avant-guerre et que Montand ou Le Marc vont incarner très très bien après-guerre. Voilà, le jeune Parisien populaire qui chante sa ville, qui chante ses amours, et qui en même temps est effectivement engagé, puisque lui, on le sait, était proche du Parti communiste, et ça va être le cas de beaucoup de ces chanteurs qui vont chanter Prévert, qui vont chanter les poètes, dans toute cette période de la chanson parisienne. Aujourd'hui, les gens ne savent plus qui est Jacqueline François, mais c'est une artiste qui a eu un succès mondial, qui était célèbre aux États-Unis, comme aujourd'hui les chanteurs américains sont célèbres en France. Hein. On ne mesure pas ça aujourd'hui. On a l'impression que la chanson française a toujours été quelque chose d'enfermé sur soi, ce qui n'est pas du tout le cas. Paris est encore, à ce moment-là, on peut dire, avec son Poinçonneur des Lilas, un vrai sujet de la chanson. Mais curieusement, dans les années qui vont suivre, au fil des années 60, Paris va cesser d'intéresser la jeune génération des chanteurs. Pour la première fois depuis la fin du 19e siècle. Regardez les yéyés, par exemple, hein, que ce soit Johnny, Sylvie, Sheila, les autres, ne parlent pas de Paris. Paris n'existe pas dans leurs chansons. Et toute la variété française qui va suivre, elle pourra chanter Capri, mais elle chantera pas Paris, vous voyez. Peut-être que Paris va s'endormir dans la chanson au son de ce merveilleux Paris s'éveille, avec la flûte de Roger Bourdin dans cet arrangement extraordinaire. Mais c'est effectivement comme la fin de ce grand cycle où Paris a été non seulement la ville de la chanson, mais le sujet de la chanson, comme aucune autre ville au monde, je pense, même s'il y a beaucoup de belles chansons napolitaines, même si New York a beaucoup chanté New York aussi, mais je crois qu'on n'a jamais autant chanté une ville que Paris.